Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chala mwamba wina aliyese pano chala mwamba DPP waye zivamo kwambiri amakule chala mwamba uko DPP waye yakani mwamphamvu wa Vice President ali pano DPP waye Professor Tabina Mutarika waye VP waye Mchacha waye Ntungulu lazima hii zilibwirete titokoze bwalo apa mai tikoze bwalo asekite tithandize na nyamata athu atiche nyimbo pang'ono nyimbo ya Bambo Mchacha tsopo apita waye ndifuna amene ali wa DPP pano akweze chani chala mwamba apita aone kumangochi ku Beach House uko apita waye DPP waye olemekezeka a Vice President athu Bambo Mwanamveka former Minister of Finance, former Minister of Agriculture, former Minister of Trade, a senior chief yatu Thomas, a senior chief Mpuka, atiye Mpenda, director wama Yisikola Sela Malawi kuchipali chatu cha DPP, Mai Navicha, MP Anzanga Maua kutoka kuchirazu, Mchacha amene muli pampano agrupu ankaombe kuchokera kukaombe kuodina uko agrupu avumbwe oyimirira akankhomba mafumu nonse amene muli pano amene mabwera pano kusalemekeza mwambo uno ndisanapite patali bwana Vice President ndikufuna ndingoyankha zinthu ziwiri. Nthawi imene Vice President awa anali Minister of Finance anapereka ndrama zokonzera msewu umene uwo ndipo tinabwera pano kusachita launch msewu umene kuti tiyambe kuyika tala mu 2019. Munthu amene anatusa ndrama za msewu umene uja ali pano olemekezeka Mwanamveka Lero. Boma linangosika 2020 ananyamula ndrama zija zonse kupita nazo kulilongwe tinali nise uwakuno tinali nise ukuchirazulu tinali nise ukumulanje miseu yonse analanda. Lero kuno kwa senior chief Thomas sibwezi anthu tikuzunzika ndikumayenda nseu ipanga tumene uya chifukwa ndalama tinapeza ndrama and minister amene anapeleka ndrama za nseu umene uwo ndinabwera pano ino ni Minister of Transport Raf Juma kuzaika pilala ndipo magreda alemba kubwera akatapita lemba kubwera kuti tikonze nseu umenewu koma achakwera sisi na akonde iya akuti chifukwa ndimatumikira DPP yachoka mbaba alande ni china chilichonse kuno kwa Thomas analanda china chilichonse ngati mukukumbukira bwino even fertilizer mumagulira pa Saikonde mukukumbukira bwino fertilizer mumagulira pa Ngomano ngati mukukumbukira bwino fertilizer mumagulira pa Jeremia mumagulira kwa Chintebe ngati mukukumbukira bwino munali ni nkhani yolima miseu ya public works kuno chakudya mumalandira mafupi kuno zimene adandaula senior chief pano a Thomas kuti chimanga kubwera kumata myezi 4 kwepera kwa pasatu chimanga cho ndikubedwa hapo pomaliza chimanga chose chabedwa kuno tinali ndi anyamata ena amene anafuna kuti ati asinthe boma aone zaso pano koma ndiye mwaziona zaso pano eti hayi pita iyayi akumaswa Mchacha iyayi koma azunzika ndi anthu nthawi imene icha lero tikanakhala kuti boma linalipo
mwina leo kuchiguma kome kupita mpakana kukwachombe makisakala katafika pano. Kupita kumwala wabora kumusi makisakala katafika pano. Kwa mpino kumasekese makisakala katafika pano. Kwa machifuka cha kusinda sinda munasinda chitukuko ndikubweleza mavuto. Mavuto amene tikusuzika nawo lero amene abwera ndipo malacha kwera. Zana alikwabwera president ochokera ku Botswana alamuitaranga tinzawo. Wauza kuti achakwera musamale ndipo muzakhala ufulumira sanga kuvomereza kuti mwaluza. Amene maonera ma radio, amene maonera ma TV zikuyenda pa social media eti akuwauza kuti muzavomereze nsanga kuopa nkhondo chifukwa inu simuwina. Anthu akumuzi azunzika kokwanira. Sizingatheke munthu wakuno kwa Thomas kukagula feteleza kubama kutcholo 150,000 kwa chalero. Ndiyo ngati angapeza 150,000 ali pano. Ndiyo ngati akakukhala wewe bwana vice president masiku 30 wala 2,000 kwa jasa ipeza anthu hapa. Osa ipeza 2,000. Zimene amayankhula mai yanga, mai Maria Mainja, director wa mai amakanga na kukula ulani. Koma akudera kuti nthawi ya DPP zinthu zinali zochipa. Pano zinthu zakwera mitengo anthu sakufikiranso ayi. Lero nagundika mmuzi muno. Ndikubwera muno a vice president ndikubwera pa mtunda apa. Ndalandira phone kuti afumu anga amazi akazi wawo ngofikira kugwa. Achoncho ndalatenga kupita nawo kuchipatala. Pano gari muranga simunga yole, gari muranga nyamuka yapita kutchalo kuchipatala kupelekeza matenda amene ho kuti tipulumutse moyo wa mai wathu. Koma zana wina wabwera pano kukula mizani kuti wabweresa ambulance ili kuti ambulance chifukwa ambulance imeneyo ikanakhala pano mene akomoka kapena mene adwala mai athu ambulance ikanatenga zimene kuti kuchipatala. Koma ambulance yomweyo yapita kwa Mphuka ngabweza ambulance. Ambulance yomweyo yapita kwa Vumbwe ngabweza ambulance. Ambulance yomweyo yapita kwa Thomas ngabweza ambulance. Iye ndaboshemu ai ali Malawi Komanso ipezirifuna ina kobabina abidala mule ali Malawi mule ipezirifuna ali abidala mule ali yikaoja kupoto ewe chikaoja bagadi ewe vice president anthu akunamizidwa kuti ambulance muyangane ambulance yo ili ni nambala ya redi. Gari moto ili yonse imene imakhala ni nambala ya redi imakhala ya kahaya. Gari moto nambala ya gari moto ndiyo ili hapo muyene yo. Iyo ili hapo yo. Kama mkazao na redi nambala gari moto ni ajani imene yo kahaya. Ndiyo mtu wakuna mizani takupa sana ambulance takupa sana ambulance. Gari moto ya kahaya ikataka kampeni ipezeka sipezeka sotu ya ndiye mwagundika kunamiza haya ikoma kumeo inu namuna zaba mpachulu ndale zonama ndale zaboza zinata ndale zale otearuse atu zona zoka inu mafumu musamale kwa mbili mafumu atu chifukanga dikuli dela limene atu akuzunzika kwa mbili ndikunoko ninja amene ali mamuna pano kuti akufuna UMP abwerese kuno fertilizer zikugawirani. Abwerese kuno njanji kandi stima abwerese zifika kuno kwa ndebu za kuti ni mamuna huyu. Kwa munda sababu kusa kuna mizani kuno ayi musalamizirwe pona misiro banapita kama yona mizana inata wao ni ndawo yoni dizea uza antu zona zoka ndibempe anzanga wose amene mwabwerera kuchipani chani cha DPP kuti mungabwera pamwamba pano chifukwa kuchwali mayina mungabwera mmodzi nokha mukuzidziwa bwera li pamalo pano anthu akuoneni ziko alikuoneni muziwe adziwe kunena kwakuti mabwerera kuchipani chanu tizigwira ntchito imene timagwirira ndipepese
bwerani pasokola pano, bwerani pasokola pano, bwerani pasokola pano, bwerani pasokola pano, bwerani pasokola pano. DPP oye! Ela muni bafupi bwerani msajide manyasi ya, taa jendi mene hiyo. Bwerani muni bahambiri, sima siyeso kawaya. Ngati kuli mavuto kuno amene anapangisa kuti zisimpe tione mavuto amene tikwaona awa azikula fertilizer modula anthu ake ndi ati alipo ina abwerebe alipo shokawa iya wina akusalira makawa ali kuti wina ali kuti makawa ali kuti ena ali kuti abwere kulonse kuti chamwangote akusosa chamwangote ali kuti tikwafuna kuno DPP oye apita oye arajabale atwet siyo John tifuna ndingopasa mmazi yetu ata yankulenda ni gulano ayakulenda BCO let abesi epeka nimoni kwa bale anua na ulemu apelekedwa kale inasinita kupeleka ulemu ileo Mwanamveka tuwakulizina kandi PCA ndilo mwero kwa milila ndifuna ni pepese kwa mafumu wanga kuno kwa Thomas ndi kwa mpenda ileo na kandi kumazunguza kuno haya itafuna zanyowani ndifuna zanyowani nezo wanyowani zo ineso likulira ino mukulira nyenkali imozi ni wafuna ndinelo ichi ndinelo kulijimanga chakwera nga kulijimanga mziti chakwera Kimanga! Ndeke! Shuka! Olemekezeka! Ifanye mataruti kuira nchito. Majituma kutokera sana. Kipite mizimu. Kiwane amene aidi faso. Bale futazungulira. Tukupasa nilipati mawali ino. Ni mawa amene wantawilo siyatu. Pia lishuna ya mbana. jala mamba tawe veni abale atu awe veni awa DPP oye ubeka moni mungu ni DPP oye nakashika ala limene lija DPP oye ndikakhala ine ndayankhula kale pa television atoyankhaniwa akudziwa ndipo pita kuthalika akudziwa nkhani yakukalamba kwa pita kwa akulutisa imvere Donald Trump ali ndi zaka 80 wa ku America Yoweri Museveni wa ku Uganda akuimaso pa chisankho ali ndi zaka 80 DPP oye DPP oye ndikuti chino ndikuti cha ushi oye mwamba DPP oye DPP oye hospitali wali oye ana kwa jamii ano DPP oye Mchacha oye Tose oye Tigwira chito ndi Honorable Mchacha Chawa mwamba kubele kumsabange sanje DPP oye Tigwira chito na Mchacha ni wakutoa sento ndine muzika yapo na ndani Sanga kuma aoja dinao limozi Sina bali uniform leo kama uniform ninayo Aya isaruti kubasani basi bali DPP kale hawa zika mwambiri mikango ina ulipa mpano ituluka hapo ngani kitu kuko antu mwazunzika kwambiri ndiye muzimu musanamizane muzimu mufune musafune DPP kutani kodi mufune musafune Mchacha kodi ndiye mafuna chimene cha muchikwire ni nthawi chifukwa chake pakuti nthawi yapita kwambiri kikhala ni nthawi koma ndaona ene apa azigogolera kwa sansaru akubisaso kutenga ina kubisaso kutenga kubisaso ndio kuti tindagogoje njera so tipanga programu tibwera sapano chimene tipange tisata kumawodi komweko
inu mazoni chair tipase ni manamba azitienda zoni to zoni sopano kuti tikapase mablanketi komweko muda zikakhala zaule mu mafumu watu ali pompo komanso tikapeleke sopo tikapeleke nsalu tikapeleke mchere kumeneko so tibanga kuzera mazoni ndikuthokozeni kwambiri anzathu amulako amene mabwera pano achera amulako ndi timu yonse amulako munthu amene anayambisa amulako uja ali pano vice president ali apayo ndi amene anayambisa amulako ndi maremu bingu wa Mtalika kapena ndiye kuti mulako mene timauyamba inenso ndinali pomposition chobwana tinali anthu 5 amene tinayamba mulako musawononge mulako si chida cha ndale ndi chida chimene chimakhazikitsa chikhalidwe cha anthu kuti chipite pasogolo ndipo amene wandapemphe mayi Navicha kuti ayankhule akatha kuyankhula azusa vice president wanapekezeka mayi Navicha mwikirani nyimbo yake imosi uyu menga asanazuke nyimbo yameneyu tipite kugenda niko Tati woye Onabo Mwanamveka woye Nanga chikuni cha utsi woye Kedose tili pano woye Olemekezeka vice president yathu Onabo Joseph Mwanamveka MP Mundilole ndipereke ulemu kwa magogo ali pano pano tinda senior chief Mpuga bambo anga afumu anga ali pano ndima chief wose ma group wose ma VH nose muli pano ifacha nthawi sindichula wa aliyense ulemu kwa inu a regional governor na Mchacha emweso ndi MP wa dera lino MP wa Mbewu MP wa Chitsanzo mwalera nokadwa akulira mmanja mwanu eti mwana wa bwino ati ziko ule mwino honorable Malowa MP akuchiratsulu ashado MP atu amene mwacho Blantyre chemwali anga mayi Maria Mainja director amayi gawo chakumwe ule mwanu mama ndi amayi wonse region amene muli pano ule mwanu kaunyadira nazima yonse atopa 247 muli baseo mbuya zikudalitsani ma shadow councilor wonse adera lino komanso alendo onse amene mwabwera pano kuchokera ku zigawo zonse ku region azathu amilya nonse ifacha nthawi sikula nonse bwana vice president madzulo ano ndilole ndikulandireni pano pa Lopez ndikuthokozeni chifukwa cha kupatula nthawi yanu kubwera kuno kudzacheza ndi anthu kuno kuvumbwe masenjere constituency kuno takulandirani manja awiri ndipo mudzibwerabwera mukapeza mpata mubwereso timakusowani nthawi zambiri akulu athu amangoenda kuseweti koma ife kuno mwatilemekeza kwambiri kubwera kusaponda pano ife kuno anthu akuno tonse kunoko ndife anthu ogwirizana kwambiri komanso ndife anthu amene tamva kupweteka ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera tazunzika kwambiri ndi njala tazunzika kwambiri ndi umphawi tazunzika kwambiri ndi kusalidwa atayima mwana wanu Charles Mchacha wanena pano kuna kuti dera lino linapatsidwa mwayi okhala ndi msewu watala ine ndimbone ngati phungu zake sinangane mpasija bobi msewu umene wonso nane nkanapindula nawo msewu unaperekedwa oyeza anayeza ndondomeko zonse zinachitika koma boma ili litangobwera basi anachotsa chitukuko chonse kuno zitukuko sizinayende nkhani yazolandira sinayende mafereleza nde 0 pa 10 chakudya kumangozidwa tilandira chimanga myezi 4 komanso osataniso osalandira bwana pamene mukupita vice president yathu mukati nenere kwa president professor Arthur Mtalika kuti pamene pa 16 September akutenga boma atikumbukire ife anthu akuno kwa Mphuka komanso kwa Thomas chifukwa ndi anthu amene tavutika kwambiri ndi nkhanza za boma la Malawi Congress Party ndipo kumuona wina kuno akusapota Malawi Congress Party timudabwa ndio kuti pena pake mutu wake sukutani sukupira chifukwa ife ndi amene tavutika kwambiri anthu akuno ku Thyolo komanso constituency ino makamaka ya Mchacha nanji kongokhala regional governor ndiye kuzunza mwana wanzawo kuti kuno kusabwere chitukuko koma chimene tikudziwa ife chipululu simofera kutali ndikumene tachoka kwambiri ndifuna ndikupempheni anthu akuno kuti mupitirize kusapota Charles Mchacha
chifukwa tubwerera soboma pamene tubwerera mboma Mchacha wasakabanga masewera iya akakokera zitukuko zimene zasala kuti zibwere kudera lino chifukwa tazunzika kwa zaka zisanu opanda chitukuko ndenyamata amene isakagona akafuna ulimba mtima kugwira ntchito amagwira ndipo sagawa kamba iya ni nyamata olimba mtima nyamata opanda mantha musanamizidwe chifukwa amene akunamizani alibe shopu yawo imene amagulako sugar ochipa alibe shopu imene amagulako sopo ochipa nawonso tikuvutika nawo ndiziti mavuto omwewo iyeyo wakongeresa amene amabwera pano kumati boma ndilomweli mufunse kuti iweyo ukati boma ndilomweli iweyo fetereza wako umakagula kuti iweyo chimanga chochipa kugula kuti iweyo sopo ochipa kugula kuti mufunse akuzani kuti kulibe naye akuvutika koma chifukwa kuti iyeyo walandira wadya wakhutisa mimba yake afuna azasocherese anthu kuno kwa Folobesi musalole wina akusochereseni Folobesi sisunga kapyani ife anthu akuno sife zisiru kuti tazunzidwa zaka 5 ndipo wina ndiye adzibwera mkumazatuza za Malawi Congress Party pali nzeru abale yanga musanamizidwe ndikukuuzani ndine sikana wanu wapasijapo tavutika nalo kwambiri boma ili ndipo ife tinadabwa achakwera kulolera kukhala beba mpando mpaka na 2025 timayembekezera kuti atula pasi mpando ucha zaka zitatu zapitazo chifukwa chilichonse chalephera chilichonse chasokonekera anena pano atayima amayi anzangaja unati mavuto ambiri amene tikukumana nawo kuti phinjaso ife amayi kuli imfa zosaneneka anthu akumwalira sikuti nthawi yoti amwalire yakwana koma chifukwa cha mavuto kuchipatala kulibe mankhwala inu simungakhale mboni kupita kucholo mkukuzani kuti pitani ku pharmacy mukagule mankhwala wakuti ukagulewa kufuna 60,000 koma boma lilipompa ndikuseweresa ndalama ife anthu kumuzi tikuvutika anthu akumwalira chiwerengero cha imfa chakwera kwambiri ziko muno kuphatikizapo madera akuno kucholo inu atola nkhani mulembe zimene zozo death rate yakwera kwambiri inde tonse timamwalira koma amene akufera anthu lero ni nkhani zina VP mutitengere uthenga umenewo chiwerengero cha imfa chakwera kwambiri anthu akufa siku lililonse imfa zomvesa chisoni kumaona kuti uyu moyo anali nawo uyu akanatha kupulumuka koma mankhwala palibe bana chimene chimuchike m'mapulogalamu anu pamene mukubwerera mboma mukayike ndalama zambiri ku nkhani za umoyo kuti ife amayi ndi ana ndi anthu onse tikhale ndi chiyembekezo inde sikuti tikukana kuti tizafa koma kupewa kuliponso eti komanso chifukwa cha kudya mwa umphawi umene uli pakati pathu anzangaja kamba nkhani ya njala kunena kuti ena tili pano tangobwera kuti kapena kunsonkhano kuti katolako ya beseni tilibe chilichonse kunoko tikamakamba za njala we not joking ndi njala yeniyeni ndithu osatiso njala yochita kunenera pa ndale iyayo mavuto yeniyeni ali kunoko koma zonsezo sitikuwerengedwa abale athu paseli apa ajanyika alira chaka nkumapita boma osayankha iyayi bwana VP kuti ayankhule sonkhano wawo ndimangofuna bwana mukhale ndi picture ya mene zinthu zilili kunoko ife anano akuno kucholo ife ndokwiya kwambiri tazunzika kwambiri 5 years tazunzika kwambiri tasalidwa tikuzunzika ngakhale kuti tiyime pano tiyankhule kumathamangisidwaso kumayenda chothawa kuti atipange ziwembu Mchachayo kuyendera chisomo cha Mulungu uyuyu koma khosi lake ndithu likufuna litangodulidwa kuyika kundodo chifukwa choti akuyankhula chilungamo mmene Navicha ali pa chiopsezo kufuna kuphedwa chifukwa choti akuyankhula chilungamo Mainja mzimayo ali pa chiopsezo kufuna kuphedwa chifukwa choti akuyankhula chilungamo anthu lero oyankhula chilungamo akudedwa akuti chifukwa chani tikuyankhula chilungamo koma ife tikulakwa ife kwauza chikangawa kuti mwaja 11 billion kuchikangawa mwakaja 11 billion anthu akufa ndi njala mwalakwitsa talakwa zulo nonga ndalama zambiri mudzina la celebration ya 6 July akukamanga za Chipani stadium yonse itazaza Chipani ndalama zaboma kupisa ntchito ku Chipani koma ife sitikulira zambiri tangoti pasani chakudya tije ndi anathu amene atipulumuke hayi akundalakwa ukayankhula choncho ali amene walondoleni kayikireni mashado mwapase ndalama agwetse Mchacha agwetse Navicha ngo inuya sisisiru iya
mukuziwa ife kuti ananu takuyimirani pa chilungamo ndife ma MP opanda jera amene tayima nanu nthawi yowawisa ngati inoyo chifukwa tikanakhala ajera bwezi tili kuchikangawa pate koma ife tayima ndinu kunena kuti zifuna zitani atiwotchese atitani koma ife tiyima ndinu mpaka na 16 September ndipo pa 16 September voti yanu ikapite kwatira Muthalika Muthalika mwatipulumusa ife mwatiwombola mwaombola nanu mwaombola dera lanu mwaombola mabanja anu zija tikulira zija mavuto amene atha ndipo kodi mukamakhala kuchikangawa pateko simmaweruzana mufuna mulungu asike kumwamba azakuuzeni kuti mwalephera kuyendesa dziko wabwera president kunjauko ku Botswana kulauza kuti kuno ku Malawi zinthu sizinaende pa 16 September mwaulemu muzangovomereza mumange katundu msikuka zona taife tikunena kuti pa 16 tikubwerera profesa akubwera ndi liwu la chiyembekezo liwu limene aforokoze bwana VP amene akubwera pano abwera ndi uthenga wa chiyembekezo nabo Mwanamveka kuti pasaita anthu akuno pafolokesi bwana titonthozeni feyo tavutika ife taphulanjerwa za moto mafumu mukuona apa wazunzika kwambiri kunyengeleredwa lero kaya ndi 50,000 kuyitanidwa kusanjika sikusintha chilichonse pa mafumu aziwe zimenezi mafumu kukutengani akutengani pitani mukadyeni misonkho yanu koma musavusisidwe iyayi anthu amene watizunza bwana titonthozeni bwana tipaseni mawu achiyembekezo bwana tigwireni pankono kalimbikiseni profesa asapita Muthalika kuti anthu onse akutcholo ndi tcholo masenjere tasungira mavoti ndipo mavoti auli mikolo ndipo tiyapasa pa 16 September kuti alamuleso dziko lino ndi mawu amene wamutilole mwaulemu ndayimisa vice president achigawo chonse chakumwera bwana adadi twakuonera anthu anyamatala apawa akuonesa adadi akuziwa kuti kuno lero ndabwera kumasenjere kunoko ndifuna aziwe chaimamba so amene akunena kuti chakwera achoke ndelo kode amene akuti chakwera achoke chaimamba Kezi kazi achoke chakwera achoke alipa kufuna chakwera songa chakwera watipasa mavuto komaso chifukwa cha zina lake la chakwera wakweza kila chiyonza tulikose chikwera fanile ni chakwera Dili oye mundilole ndipeleke maulemu choyamba ndipeleke ulemu kwa MP wachisanzo MP wachikonda amene amakonda anthu ake onabo Mchacha chikundi cha komanso ndipeleke ulemu kwa director wa Mai Mere Navicha alipo pano sakuziwa Mai Navicha ngati pali Mai ama kuyimirira ni kuna Thyolo kuyimirira Mai komanso abambo ndi Mai Navicha ndibiboye mundiole ndipelekeso ulemu kwa MP anzanga onabo Times Malowa kutoka kuchira komanso ndaona kuli mashado amene achokera kukanga kuchikwawa East o chikwawa alipomwe pano ulemu wanu mashado nonse amene muli pano makansala nonse ulemu wanu mundiloleso ndipeleke ulemu kwa azigogo athu ndi atiye Thomas ndipelekeso ulemu kwa atiye Mpuka ulemu wanu atiye Mpenda ulemu wanu komanso pompano tindia grupu Nkawombe ulemu wanu komanso a grupu Vumbwe amene mwachokera kwa Vumbwe ulemu wanu magrupu nonse ma village headman nonse amene muli pano tikuli ulemu wanu Bibi boye masenjero oye ndikuziwa tonse sitinadye
Ndikuziwa tonse tikuvutika. Koma tisangalale kuti pangosala masiku 80 okha. Pafupifupi 88. Kuti tipitenso ku Kanaani. Chakwera watipereka ku Gaza, si choncho? Timanga ku Gaza? Ku Gaza ali kuli mavuto. Mavuto amene akwaona anzathu ku Gaza, ipeso tikwaona kuti? Ngakhale anzathu mabishop ananena kuti ife tili kubanga moyo. Kubanga moyo tipende kuli mavuto azaoneni. Bibi boye. Ndiye maulemu ndipeleke kwa onse amene ali pano maulemu anu. Utenga wa ine amene ndabweresa ndi wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndikukamba tu ndi abalenga kuno. Amapwiya akuno kucholo. Amowe akuno kucholo. Achimwene yanga akuno kucholo. Achimwali yanga kuno kucholo. Ndikuti ndabwera ndi uthenga kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiri boye. Profesa Arthur Peter Mutharika akuziwa kuti kuno kucholo mukuvutika. Akuziwa kuti kuno mukuvutika. Choyamba ndi nkhani ya njala kuno. Anena kale a director amayi. Mayi Mainja komanso a Navicha. Ngakhaleso a MP anu Mchacha anenaso kuti kuno kuli njala yazaoneni kunoko. Ngati njala ili munomo mu July tikamafika December izakhala banji. Ndikuti ngati kuli njala mu July mu December izakhala banji. Mu July izakhala banji. Profesa Arthur Peter Mutharika akuziwa mavuto anu, sio ndikode? Komanso Profesa Arthur Peter Mutharika ndiwa kuno kucholo. Komanso Profesa akuziwa mavuto anu akuno kumasenjere. Ise wanu amene wachoka kwatunga. Ndikudusa apa kupita kwa ati atu ampuka. Kukafika kunkade. Imene ni iseu? Ndikuti imene ni iseu? Malikali moto ambira wonongeka. Mene timabwera. Ena matala apulika. Ndiri oye. Fike kuno. Ngati mukuvutika kuno. Kuno kumasenjere ni nkhani yanseu. Ndaona mene ndimabwera. Anthu ena afuna kagulise zinthu zawo kwa vumbwe. Ndaona anthu afuna kugulisa karoti. Ndaona anthu anyamula mbatatesi. Komanso mbewu kuti akagulise kwa vumbwe. Koma akuvutika ma transport, sio ndikoti? Ndiri boye. Nkhani ya transport komanso nsewu ochokera kwa Tunga ukafika kwa ati atu ampuka ukafika kunkate. Akuziwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso Profesa Arthur Peter Mutharika akuziwa kuti mukuvutika nkhani ya fetereza. Ndiri oye. Kodi ni mungate kugula fetereza 140,000 mungate? Ndikuti mungagule fetereza 140,000 mungagule enuyo? Simungate kugula. Ndiri oye. Komanso Profesa Arthur Mutharika akuziwa kuti mukapita kucholo kuchipatala akukuzani kuti mankhwala kulibe mukagule ku pharmacy. Akuziwa. Ndiri oye. Komanso akuziwa kuti anyamata athu akuno kumasenjere komanso kucholo yonse ndi Malawi yonse akuvutika nkhani ya ntchito.
anatinamiza kuti baka 1 million alemba 1 million analemba ndikuti analemba kapena kuna kulemba ne so nkhani profesa akuziwa mavuto anu amene mukukumana nawo kuno. Tikatenga anyamata amene mukupita ku sukulu, amene muli ku primary school, muli ku secondary school, komanso ku university mukuvutika nkhani ya school fees. Chiyonjo kodi? Bibi oye! Tikuvutika nkhani ya school fees. Komanso nkhani ya ntchito kuno ku Thyolo tikuvutika. Bibi oye! Akuziwa kuti katundu angokwera mtengo siku lina lililonse. Bibi boye. Anthu akumasenjere mukundimva koma? Kapena ndimukula nochipa soko? Ine mukuta kupeza mafuta opikira? Mukuta kupeza njere inu kuno? Koma nthawi ya profesa atapita mtalika njero mafuta? Mafuta amavuta? Bibi boye. Pamene tikunena pano mafuta agali moto ntawuni mulibe. Tikunena pano mankhwala muzipatala mulibe. Tipite ku Thyolo kuchipatala mankhwala kulibe. Tipite ku Kwizi mankhwala kulibe. Tipite ku Zomba mankhwala kulibe. Bibi boye. Komanso anzatu ma civil servants akuvutika. Sukulu Bibi boye. Iwo masale yao sakukwera koma katundu akukwera. Bibi boye. Amene mukupita ntchito kunoko kandi mapuzisi kandi apolisi masale yanu angokhala sakukwera iyayi. Pamene katundu akukwera siku ndi siku. Bibi boye. Komanso umphawi wafika pachimake kuno ku Thyolo komanso Malawi yonse. Bibi boye. Ndalama zakunja zikusowa. Amene amapita kunja kapena mapaka ma business kupita ku Zambia, ku Tanzania, ku South Africa, ku Mozambiki akusowa drama zakunja. Bibi boye. Komanso anzatu a polisi, anzatu ame, anzatu aku prisoni, aku immigration ngatana vala uniform dimene tina apasa ife 2019. Iniyo munaona hapo jombo ya polisi ikusokedwa. Ndikuti munaona jombo ikusokedwa. Uniform ya muntu wa polisi ndikumasoka. Ndikuti zikwenda. Ndiye nkhani ndioti abale yanga mwaitili nawo sicho koti. Ndikuti mwaitili nawo mwayiwu kubwera pa 16 September. Mwayiwu kubwera pa 16 September kusankha mavuto kapena mtendere. Muniwa pamazene ko. Ndikuti mukumva? Akumasenjere mukumva? Ndikuti mwayimuli nawo osankha mavuto kapena mtendere. Koma ndikuziwa inu muzasankha mtendere. Komanso muzasankha Profesa Peter Mutharika.
kusoro kumafusa chifukwa chani Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndikuti mwina kumafusa chifukwa chani Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo oye ngati tikufuna kuti kuyambira pa 16 September tizakhale ndi chakudya chokwanira, kani yake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Umwino wake September ndikaza salafike mu December, sicho chokode. Iye akuti kuyambira pa 16 September azayambira tukugula chimanga. Mwiniwa pa mandeneti ndikuti mukunimva? Abalanga ino aku masenje mukunimva? Ndikuti Profesa Arthur Peter Mutharika akuti kuyambira pa 6 September tikangolowa mboma kani yake aba kugula chimanga. Amene amawerengera masamu akuti Malawi muno anthu 600,000 asowa chakudya. Ngati chakudya sichipezeka anthu 600,000 amenewa angathe kumwalira. Ndipo oye ngeti kuti Profesa akangobwera choyamba ndikugula chimanga, ndikukasiya ku NFRA komanso kupita kwa adimaki. Chifukwa ife a DPP timakhulupirira kuti chakudya ndi moyo. Palibe amene angagwire ntchito kopanda chakudya. Palibe mbusa amene angakalalikire ku chalichi asanadye. Zoteka ngakhale mafumu ali apa angaweleze mulandu asanadye. Ndipo oye ndiyeti kuti tisankhe Profesa Arthur Peter Mutharika pa 16 September ngati tikufuna kuti njala ite kuno ku Malawi. Ndipo oye komanso Profesa Arthur Peter Mutharika akuti afuna kuti zinthu zikhazikike komanso zinthu zisike. Ndikubira kuno ku Masenjere shuga mukumpeza ino. Shuga anali wosowa koma pano pati shuga akusowa. Ngati pasowa shuga mungadye phala. Ndikuti mungadye phala. Ngamweso ti. Ndipo oye koma pano pa shuga tikugula 80,000 komanso sakupezekaso. Komanso mafuta sakupezeka. Ndiye tikuti Profesa Arthur Peter Mutharika akangobweraso mboma tionesesa kuti ndalama zakunja zipezeke. Ngena kumafusa. Ndipo oye kwa nthawi ndiloleni ndimalizedi. Ndikunena kuti ena kumafusa kuti kodi iliyo a DPP ndalama zakudya mukapeza kuti. Sicho chokodeti? Iniyo ni mboni kuti 2019 imene timachoka mboma ndalama zakudya zinalipo. Ndalama zakudya zinalipo. Ndiye tingalephere kupeza pano. Ndikuti tingalephere kupeza panopa zosatheka. Profesa watu uja ndi munthu wophunzira komanso amene amaziwika dziko lonse lapansi. Kaku World Bank amamuziwa, kwa IMF amamuziwa, kwa African Development Bank amamuziwa. Anzatu aja amangoziwika kuchali chikoka basi. Ndiri wawe muntu wakuchali chiangazi wa IMF chifanye ati IMF ndiyo safunikira. Zona zimenezo akuna kuti World Bank ndiyo safunikira. Ndiye tifuna ndikuuzeni kuti kuyambira pa 16 September mukangosanga Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye kuti ndalama zakunja zipezeka. Tikapeza ndalama zakunja ndiye kuti mankhwala azipereka kuchipatala. Kwa mankhwala timatenga tukunja. Sicho ndikode? Komanso fetereza timakulaso kunja eti.
chifanyeta wasa kugula fetereza ndalama za kunja kulibe amene akononga ndalama za kunja ndi Chakwera. Ona bwana amangoenda ma meeting oti apite ku PS, ma meeting oti apite director iya kupita kumweko, kuma professor ata apita Mtalika samangoenda misonkhano ya ana jonjo ayi. Ndiye ndikusindikizireni anthu aku masenjere kuno kuti professor ata apita Mtalika aonesesa kuti fetereza apezeke, mankhwala apezeke muchipatala, mafuta agali moto apezeke, shuga apezeke, mchere apezeke, komanso mafuta atane opikira atani kumene kuli professor Arthur Peter Mtalika akukumverani chisoni, koma akuziwa kuti akubweranso pompano pa 16 September. Ukuno kumasenjere nkani ya magesi inayima 2019 kunali marepu naye tinango choka mboma magesi abwera kunoko kumasenjere ngati palibe. Amati amange ma secondary school, amanga ma secondary school sana amange ma secondary school. Ndiye tikuti ngati tikufuna ma secondary school anyamata azatu tieni tisange Professor Arthur Peter Mtalika. Pala anyamata ambiri amene mamaliza sukulu ena mapita ku secondary school chilo simuipeza, ena mapita ku university kapena ku college chilo simuipeza. Pamene Chakwera nakuna mizani kuti alemba 1 million zaboza, koma tikuti Professor Arthur Peter Mtalika akangobweranso nonse chilo mupeza. Ifeyo ndi formula yonesesa kuti aliyesa apeze ntchito. Ona Dibi boye Dibi boye komanso professor aonesesa kuti nkhani za umoyo zikonzeke, mankhwala apezeke. Kunja kuti anthu ambiri akuvutika, amene mwapita kuchipatala mukaone anthu amene akuvutika ndi nkhani ya cancer, amene akuvutika ndi nkhani ya sugar, amene akuvutika nkhani ya blood pressure, kuchipatala mankhwala kulibe. Chifukwa anthu angozifera chifukwa cha mavuto. Ndibi boye so mwachidule ndikunene kuti abale anga kumasenjere mwayimuli nawo pa 16 September kuti mavuto amene alipowa ate, amene angatese ndi Professor Arthur Peter Mtalika. Komanso Professor Arthur Peter Mtalika akakhala kumsanjika siyoyo eti ayenera kukhala ndi anache kuno ku Vumbwe Masenjere ward constituency chiyo kodi ndi nyamata wake amene Professor Arthur Peter Mtalika akunena kuti amene amimire kuno nyamata wachitukuko ndi Charles timangotijeni chikuni cha usi mwana wana chaza tango imaniso awira anchaja tango yanapo komanso makasi atu awiri aja atabwera makasi atu awiri aja katalipo. Ndibi boye apa munga pake mistake hapa ndikuti ngapa mistake hapa komanso abale we kumaona eti ife timati mutu muoneke apa ndikuponya hapa. Nyamata uyu chitiro yake amafuna akonze mavuto amene abale yake akukumana nawo. Ndibi boye ndi chifukwa chake Mchacha wabweresa magesi ambiri ndipena pali ponse magesi ngakhale nsewu amene amandivutisa ineyo ngati nduna ya zachuma kuti ndibwerese kuno nsewu anali honorable Mchacha. Ndalama zinalipo, nsewu tinayamba, contract anapezeka, koma ndi Chakwera atabwera paboma nani nakuti nsewu umenewu uime. Ndibi oye ndiye lero mungane kuti Chakwera kunoko ndikuti mungane Chakwera kunoko. Mbale wanga uyu Charles Mchacha
wabweresa ma irrigation scheme kuno sichonje koti wabweresa kwa Samson scheme sichonje koti komanso wabweresa mpali irrigation scheme kuno kucholo komanso wabweresa amati Dindi irrigation scheme komanso ngati kunoko malandi ya Chimanga tawi ya Professor Arthur Peter Mutharika awata mango kuna mizani kuti apereka Chimanga ati 4 months or 6 months mwandika 6 months ino ndikuti mwandika 6 months ino koma nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika pamene nyamata wanu Charles Mchacha anali minister wa irrigation and water development nyamata ke ndi amene ipo ndiwe oye wapanga zambiri nyamatai ndiye mumpase mpata akonze nseu umenewu Mwanamveka mumpase mpata akubweresereni fetereza mumpase mpata akubweresereni chakudya nyamata kandi kuti inetu singokamba tuya inetu ndine vice president mwana wa Professor Arthur Peter Mutharika Mwanamveka tweti oti ngakhale mazolo ndikapereka kuti nakumana ndi abale anga uku nakumana ndi amawe uku amaapuya uku eti onse wakuti akukufunani sichonje kodi eti komanso abale athu akuvutika akukufunani inuyo kuti mubwerese mtendere kunoko komanso nyamata wanzanga uyu wantali ngati ine eti Mchacha sakagwira ntchito yekha afuna nyamata so apa ground ya Mwanamveka anayima apa mabangulu atu nyamata uyu akuziwaso mavuto anu uyu amene iso kuno kumasenjere nyamata anu ndi amene sicho ndiko yambwe sinokonzeka kwambiri ndokonzeka kwambiri kuli nyamata uyu wakwavumbwe nyamata wakwavumbwe nyamata chifunira akuteti Black Beauty mukona re nyamata wamphamvu eti othamanga amene angagwire ntchito di nyamata uyu Mchacha sicho kodeti ndiye ngati tikufuna kuti kunoko mavuto athe tizapange suti tikwizana suti timaiziwa kuti suti timaiziwa suti ndi jacket la blue amene ali Professor Arthur Peter Mutharika jonje komanso trouser yake ya blue sijonje amene ndiye mwana wake Charles Mchacha chikundi cha usi sabato zake ziwiri eti zimakhala folo ngati ziwiri eti ngati mata anali apa tikangopanga mistake ndikutenga jacket la blue pakati pa trouser la red zienda ndikuti zienda komanso sabato za green zimaenda anyamata kendi amenewa takwizana eti ndeti sapange mistake tieni tasanka anyamata amenewa posiriza utenga wanga nawo abale anga akumasenjere abale anga akwavumbwe ndikubwerezaso mwayimuli nawo mwavutika nthawi yaitali mukuvutika ndi njala abale anga inu kuno mukuvutika simuziwa kuti kodi mawa muli achani anzatu a bishop ananena akuti kodi amene atatichosere mwala pakhomo la manda ni ndani ofusa ndi mabishop eti akuti amene atatichosere mwala pakhomo la manda ni ndani mwala umukuziwa ndikuti mwala umukuziwa mukuziwa eti iwaja amafuna anene kuti angatichosere chakwera ini ndani koma ngasi amachalichi eti anena kugwisa chito Bible sichocho eti ndiye anatuza kuti angatichosere chakwera ini ndani amene angachose ndife anthu akumasenjere amene angachose ndife anthu akucholo amene angachose ndi amalawi tizanchosa ndi voti yathu
Tikuriza naiti. Zancho sandi vote yatu. Tikapanga mistake abalianga tili pano. Professor anatuza 2019. Zindinu kati mufuna mavuto sankadi zinazo. Simunaone nyekwe? Simunaone nyekwe? Tiendi kubeleza so. Mwayimuli nao. Kusanka mavuto kapena ntendere. Kumandi kuzua kuno Thyolo musanga ntendere sio ngode. Zasanga professor ata Peter Mutharika ngati president watu. Komanso zasanga MP watu. Onabo Charles Mchacha ngati MP wa Zumbe Masenjere constituency sio ngode. Tisanga anyamata atwaja awiraja ngati makansala sio jo. Ni mamene wa Mungu akudaliseni. Professor Abelaso konkuno. Asa kuone neti. Maniva neti. Koma pa 16 September 10 Saiwale Professor Arthur Peter Mutharika mukudaliseni mwende bwino. Ndikulupira kuti chauta amva kulira kwa ana wake. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.